Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, naef saqdaq hawr-eu aqyawf-euq gar deuq-anr uvlanr-eu laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Lormav deuvma 5 deuvzaq 12 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Tsawrhaq tiqghaq-euq baqdanae mirtsaq-euq khoertav iqbax javle-awr, iqbax-euq baqdanae shir-eu jeq javle-euq mae. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu mirnae, shir-eu jeq tsawrhaq dawqtawvluf-eu khoertav keuvle-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer nargawr dawqtawvluf naef saqdaq-anr nae oe-aq laer maqaer taq-euq lawkhawf, nargawr tiqjeq nav-aq, naef saqdaq-anr nae taf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf-aq yawbae ngae nae iqbax-anr taf-eu mae. Teumirnae iqbax-euq baqdanae shir-eu jeq mirtsaq-euq khoertav javle-euq mae laer yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq mae. Nar-eu gawr-eu jeq-aq, khoergar nae keuvle-eu laer ghae-eu shir-eu jeq taefmae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax maqjav lawnmr-aq, nar-eu gawr-eu jeq khawf maqjav-a. Aerkhawf, tsawrhaq tiqghaq nav heulof-aer narhaq-eu mae. Nar-eu gawr-eu jeq naef saqdaq-anr nae oe-euq lawnmr-aq, mawq-awr aqjeq mirnae lavsav taq nya-eu la laer narhaq-eu mae. Khoer-aq, awqlaf ni aernaeq nya-eu mae. Naef saqdaq aqyawf yawqjeq navluf-anr uvlanr-eu baoq maqur-a. Hawr-eu tsawrhaqzaq-anr tiqbyan ni maquvlanr nya-a. Tsawrhaqzaq-aq, noeqshiq nya-eu, nuinoeq hawr-eu tser nya-eu aqkawq-aq anr-eu mae. Yawjeq majeq, Gaqdaqlar-anr jawr-eu zaqyo aqli tiqghaq-anr naef urler-euq garkawv-anr haw-awq. Maqkur deuvma 5 deuvzaq 1-anr nae 15-eu lafkhoer aertaq-euq mae. Aqyawf guirmaf-eu naef yawjawf ur-eu mae laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur oeluf ngae, aqyawf Yeqsur jawrgar caevlef-euq mae. Naef saqdaq aqyawf kharjanr mawf-eu lof-aer janrnya lawnmr-aq, aqyawf zaqyo aqli khoerghaq-anr Yeqsur jawrgar maqbi larni lavcoeq-eu dur. Aerkhawf, naef saqdaq aqyawfmaf aqyawf-anr maq lavnaq nya-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, naef saqdaq ur-eu tsawrhaq khawf, aqyawfmaf-anr tiqbyan ni maq uvlanr lar nya-a. Aqyawf-euq nuinoeq-anr gar mrluf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, heugar aqjeq mawrlar-eu nga laer aernar-aq, Miqyaer nae aqyawf-euq saevdzeuf-anr durni bae-euq tsawrhaq deuq-aq, coqdzae-euq mqtav ghaqkhaer deuq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Naef saqdaq-anr nae dovlar-euq yawdoer jeq khoer-aq, lavpar nya-eu mae. Yawjeq majeq, tsawrhaq tiqghaq nav naef saqdaq nae lawqliq paw bi lavtanq lavnar-euq nar-aq, nawr lawqliq lavmuiq nya-eu mae. Naef saqdaq nawq-anr maq lavcoeq nya-a. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, naef saqdaq tsawrhaqzaq deuq nae noeq-euq lof-aer baoq anr-eu lawnmr-aq, aqyawf khawf yawqghaq navluf-anr lavcawv dzeur-euq mae. Aerkhawf, aqyawf maqjanr nya-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngeurmae, naef saqdaq garkawv bidov lar-eu mae. Aerkhawf, khoerdeuq-aq, tsawrhaqzaq laejae-eu pawnae lavpar nya-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq tsawrganr dui-euq nar-aq, Yeqsur Kali-euq tsawrganr-anr danlar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur naef saqdaq-eu gar dawqtawvluf-anr lavcawv le-awr, aqyawfmaf-euq armaf dawqtawvluf-anr uvlanr-eu baoq aqdui-anr bifnaeq laf-euq mae. Nawr-aq, tsawrhaqzaq-euq ghaq taf-aer dzaeq-eu baoq anr-eu mae. Mirtsaq-anr ghaqler-eu mae. Heu-aq, yawshawr saflar-euq baoq mae. Heu-aq, Yeqsur Kali-euq baoq mae. Teubaqda mirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-euq lafkhoer ur-eu nawq-eu baoq-aq, yawzanr-euq baoq dawqtawvluf navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Yeqsur Kali-euq lafkhoer ngamaf-anr baoq bifnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf baoq heu nae nar-eu gawr-eu jeq-eu khoertav hawr-eu yawzanr-euq gar dawqtawvluf-eu khoertav baoq zmq ma. Ngarma-aq Kali-euq lafkhoer ghaqler-euq gar yawdaef daef-eu ma. Naef saqdaq-aq ngamaf-euq aqkuir-euq uqmov jawr-eu mae laer siqnya-eu ma. Aqyawf-euq gar-aq ngamaf-euq daefzir lafkhoer, ngamaf-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq-euq daefzir gardanr maqtsoeq-a. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oeka-awr naef saqdaq hawr-eu aqyawfmaf-euq gar dawqtawvluf-anr lavcawv le-eu laer oe-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoernar-aq, aqyawf-anr ghaqler-eu baoq dawqtawvluf khoer aqyawf Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr-eu Kalizaq armur-anr bifnaeq taq-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae iqnan naef saqdaq-anr nae oe-euq gar dawqtawvluf-anr aqdui lavcoeq nya-awr nae lavcawv nya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, naef saqdaq Yeqsur Kali-euq aqkuir-euq uqmov jawr-eu lof-aer durni, iqnan aqyawf khawf aqdui-euq aqkuir-euq uqmov jawr mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui-aq naef saqdaq navmaqtser huiqdzaeq-eu baoq anr-awr nae aqyawf navmaqtser gordzaeq-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq Miqyaer-euq zaq-eu artiv mae. Yawqghaq navluf-eu khoertav Miqyaer-euq guiqlanq keuvluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.